¿Qué es el bruxismo? El bruxismo se define como el hábito inconsciente de apretar o rechinar los dientes que puede provocar molestias en diferentes partes de la cabeza. Afecta a muchísima población y puede conllevar dolor de cabeza y dolor de los músculos en la mandíbula, cuello y oído. ¿Cómo sé si tengo bruxismo? Normalmente el que sufre bruxismo no se da cuenta o cree que los síntomas que presenta son debidos a una causa diferente. Lo más común es que tu pareja se dé cuenta de que rechinas tus dientes mientras duermes. En el caso del bruxismo nocturno, se recomienda el uso de una férula de descarga. Es un aparato para dormir que se coloca en la arcada superior de un grosor mínimo de 2 milímetros y sin paladar. Ayuda a que el paciente no desgaste sus dientes y mantiene la mandíbula en posición de relajación para evitar lesiones articulares.